Na okwanirie omwancho omorigereria ande onsi asoberete chinsa ikomi emarogoba ya bono, chingaki ngokwaregania ase emesa y'amayia nkomanyia aria agendete gokoreka ime na isiko y'orogongo rwa Gusii na ense ya Kenya engima. Igo bono omwancho omorigereria rero rituko ria Jumapili chitariki ikomi na isano nemo Omotenyi noyo o kane, omwaka bwe chilifu 2023. Inyora rituko ria rero amasabo y'obwamo bwe chikanisa nigo agenderete gokoreka ase egetii gia Kenyatta Stadium ase ekaunti ya Machakos ase omorai bw'ense Doctor William Ruto, omokonyi oye Rigathi Gachagua bagendererete namasabo ayio egati echinkwana chianyarire koba chigokwanwa nkorwa ase abarai ao ao gati yabo nomogavana bw'ekaunti eyio Wavinya Ndeti. Ase chingaki echi obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya nabarabwo mbaikerane ase ekanisa eyemo ime ya Kamkunji, na magega yaye nigo bagendererete amo ne rally ase ensemo eyio ya Kamkunji Grounds ase basabire eserekari kogenderera kobategerera na gokora chinkwana erio koboria ense ya Kenya. Ayio amo nayande amange omwanche omorigereria ase enchera y'obweng'e na egeke eke kere bosio, korende ase baria mogotobwate goetera ase enchera y'emitandao, Ndizi TV News Digital, abo nensemo ya Facebook, naboigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube, naende nabo gotweet at Ndizi TV News. Nkoirana nde ase egeke eke kere bosio, egere nkomanyie amange. Inche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita, kaba amo nainche goika omoerio, ekero togochakera aya agenderete gokoreka ase chikanisa ase amatuko a bwango iga. Ase orogongo rwa Gusii nigo chikanisa chinyinge chiarorekanire kobunwa na koibwa Nabanto bataramanyekana goika bono. Ekanisa ya bwango iga nekanisa ya Nyamache Green, eyio yanyara koba gekoiberwa enibo isane chilingi chilifu 503, abwo ase omomeya omokoro Samuel Nyangeso agikeirie eng'ana eyio kiande gia ikomi na koboria abanto gotiga koibera chikanisa na rika riaye kwangama na gosoa ase chikanisa erio konyora ring'ana. Oroboti oro ndogendete korosigwa nomoriki oito Brighton Makori Korende eye nere enkwana y'omosike Nyangeso. Jambo hili ni kama limeenea sana katika kaunti zetu zote mbili, ikiwa kaunti ya Nyamira, ikiwa kaunti ya Kisii, makanisa yamewahi kuvamiwa sana na vitu mingi vingi ambayo ni vyombo mbalimbali hasa electronics zimewahi kuibiwa. Nataka nichukue nafasi hii ukasifu wale ambao wameingia katika biashara hivyo hizo, hasa hizi biashara zimeanza ambapo watu wanakuja kuhaya hizi public address na vitu zingine, ndio imelefanya biashara hii kuwa na. Nataka kuuliza wale wanao wamejiunga katika biashara hizi wawe macho sana, kwa sababu sasa hivi tunataka kuuliza serikali ianze kuchunguza kati ya vyombo hivi vingine ambao watu wako nao vya kibinafsi, iende ikawa if some of these instruments ndio zimekuja kutolewa kutoka makanisa wanaenda wanauziwa. Kwa hivyo wakati unataka kufanya biashara zako, kama ni biashara aina hiyo, endeni kwa duka nunueni. Ekeombe ki'abanyagitari orosagia rwa Kisii nigo bagendererete kogikeria eng'ana yabo kegokoreka ase nyagitari enene ya Nduru. Abwo ase eserekari y'ecounty yagania korusia emashini eyemo na koyeira goika ase ensemo ya Keumbu, egento kiairera abamenyi korwa ase ensemo eyio ya South Mugirango anene Nyamarambe Gosoa ase enyagitari eyio na gotigera ensemo y'abanyagitari chingoma chintindi. Koreng'ana nekiombe ekio ki'abanyagitari, nigo bono batianire batari gochia kogenderera korua obokoreri ase enyagitari eyio, ekiagera nigo batebire amagima abo are ase akong'u. Koreng'ana nabarabwo nigo batebire egekorwa ekio nigekororekana gesegetire namang'ana a siasa, ase batebire egasi y'abanyagitari nokorua obokoreri obuya gochia ase abamenyi. Korende batebire goika baenekerigwe oborendi bwabo, egere bamanye koirana ase emeremo. An official communication to the county and the other relevant authorities to do thorough investigation to that incident. I want to emphasize that as healthcare workers, doctors, nurses, clinicians, we took an oath. Healthcare workers can work anywhere and we work without partiality. So that incident still shocks us and as we advise the healthcare workers, all of them to withdraw their services till that position remains until such a time we feel it's secure for them to resume back to work. that we are aware the people behind the act that occurred in that facility were well organized and they were organized by the local politicians. Let us not beat around the bush and don't say the truth on what transpired in that place. There is no way the community can organize themselves in such a way to try and prevent a working workforce to do their job, and because this was a normal government procedure. Omorai bw'ekiama kia ODM oyo boigo ore omoteneneri ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nigo aenekire buna ense ya Kenya teri buya ase keria buna abange babakoreri b'eserekari gose abakori emeremo b'eserekari mbaranyare koba bagoakanwa chibesa chiabo goika bono. Koreng'ana na Odinga nare tayare gokora chinkwana amo na eserekari ya Kenya Kwanza buna enchera eyemo yokorigia richibu rikeranu gochia ase ense ya Kenya. Nigo ayakwana aya chingaki abwo ritang'ani aikerana ase ekanisa eyemo ime ya Kamkunji ase asanga na abakristo korende ase bono nigo bagendererete amo na erali enene ase ensemo ya Kamkunji grounds ase atebire mbari gochia gwancha gokwana na gati abarai korwa ase eserekari abwo bachorwa gochia kora chinkwana chia bipartisan ase ebunge ase omobwekano Aden Keynan aywo ase batebire buna nigo arenge oyomo ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya ase baganirie arusigwe aroro rimo rioka korende nigo atebire Kenya neganetie gokora chinkwana chia omorembe koenekia oboremu amo na amagenderero ase ense eye. Wafanyakazi hawajalipa mshahara mpaka tarehe 16 sijui 17. Hiyo ni changamoto, lakini tunaweza kutoa hapa tuende tukatoka katika ile mtaro tuko naye na tukapanda tuende juu, lakini mpaka tutumie mbinu zetu kama Wakenya, tuungane pamoja. Sisi tunasema tunataka tuone kama tumepita kwa hii daraja. Kuna njia mingi ambayo tunaweza kutumia. Kwa hiyo tunasema tunataka Wakenya wapendane. Leo nilimwambia Waika hapa, sisi hapo katika kanisa tumekuja tu kutoka maombi yenu. Tunataka kuona kama amani iko katika taifa letu. Hao viongozi tuko nayo hapa wote ni watu ambao wanataka amani. Hakuna mtu ambaye anataka kuona fujo katika taifa letu. Fujo inaharibu, na sisi ni maadui ya fujo. Wengine wanasema ati oh, sisi tunataka kufanya maandamano kuharibu mali ya watu. Hapana, maandamano sio uharibifu ya mali ya mtu yeyote. Maandamano kasema wewe hujaridhika na yale ambayo yanaendelea, unatembea kwa njia ya amani. Tumesema wale ambao wanaleta fujo ni wale ambao wanakuja na ile vifaa vya gesi na maji kunyunyisha kwa watu na bunduki kupiga kwa watu. Hao ndio wanaleta uharibifu, sio sisi. Kwa hivyo tukitoka hapa tutaenda na amani, tutatembea mpaka kule kwa kiwanja, tutaongea na wananchi, tutatoka, tutakwenda nyumbani. Tumesema tunataka mazungumzo, tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kuzungumza. Omogavana bwe county ya Machakos Wavinya Ndeti nigo akwanire nkwana yaye mubasorero ase amasabo y'obwamo bwa echikanisa ayo ekeranirwe na barai ao ao gati yabo nomorai bwense Dr. William Ruto nomokonyo ya Rigathi Gachagua. Koreng'ana na Ndeti nigo atebire ere nigo atigarete koba ase Azimio la Umoja One Kenya korende tatagetia maandamano ekiagera nigo agotenenia emeroberi emenge ase ecounty eyo. Wavinya boigo nigo atebire katiba neeteri baga abarai bonsi gokora buna ebirengereri biabo bire anene mono ase eng'ana ya maandamano. Nigo aganirie Azimio la Umoja One Kenya koegwa ribaga riabo erio goikerania aria aganetie buna ensemo ekwamireria serikali ase boigane serikali eire ribaga riabo goikerania ari eganeire goikeraneria abakenya anene chira chiri barierete abakenya chingaki bare korigia chikura. Mheshimiwa Rais, hii Kenya ni yetu sisi wote. Ukienda Tanzania utaitwa Mkenya. Although we are East Africa, they are our brothers. Ukienda Uganda bado utaitwa Mkenya. Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe hata sisi hatukujua, we didn't know. Wewe na deputy yako muliketi na Raila, Kalonzo na Martha mkaongea, ndio maandamano ikasimama. We were not there, sisi hatukuwa hapo, si ndio? Mkaongea ndio wakakuja wa, wa, nini Azimio, tukaitwa tukasema, mumesema maandamano ifanye nini? Maende, maandamano isimame. Mi ningependa kuambia hivi Mheshimiwa Rais, I know you're a good leader. Don't listen to too much noise with your deputy. Hii Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. It is bigger than all of us. And if talking is going to give us peace, and so be it. In peace how? Azimio wamekubali, tumekubali iwe opposition, sisi tukae opposition, si ni sawa? Na serikali ikuwe nini? Serikali. Tunaelewana? Mheshimiwa Ruto yeye amesema Omoteneneri bwa abanyanyimbo Japhet Koome nigatebire tari gochia kogosererigwa nonya ng'ake amo na obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya. Eye magega ya Azimio la Umoja korika riuko gochia ase ekegambero ekenene kia ICC komogania komotuka Koome ase keria buna nigaruete ogochika gochia ase abanyanyimbo gotumeka chinguru chietanetie ekerengo abo ase ababwatani ba Azimio la Umoja barenge goikerana ase okorobekana gose maandamano abande gosiria obogima na abande gotigerwa chinkoma chintindi. Koreng'ana na Koome nigatebire nachie korwa oborendi bwa isaine ase rally ya Azimio la Umoja One Kenya eyo egendete gokorekana ase ensemo ya Kamukunji ase korende arure gekure egetindi na goteba onde bwensi orachie koimokia egetambokero kia ogosaria enibo ya abakenya nachie koimokerigwa egetambokero boigo. Not at all intimidated by those letters. Therefore, I wish to request my fellow members of the National Police Service not to be intimidated at all by threats to serve our country, to serve our good country, to serve our good people, to serve the many foreign visitors in this country without fear or favor, regardless of any intimidation. Waende Kamukunji grounds, wazungumuze, lakini wakijaribu, yeyote atajaribu kuharibu mali, yeyote atajaribu kutishia maisha ya Mkenya mwenzake, hapo nitakuja hapo na nitatumia vifaa zote ambazo nimepewa na Wakenya. Si kununua mimi mwenyewe hivi vifaa. Wakenya ndio wamenunulia mimi hivi vifaa, tear gas, bunduki. Ni Wakenya wamenunulia, ndio niwalinde. Ensemo ya barai korwa ase orugongo rwa Coast bakoragwa n'omowaziri o gender Aisha Jumwa nigo bono baboririe obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya wanchira na korwa ribaga gochia ase chinkwana chia bipartisan gotumeka ebunge buna enchera emo yokorigia richibu gati ya Azimio na Kenya Kwanza eriokoira Kenya gochia ase ebirengo binde. Nigo bayakwana ya chingaki baikirana ase endagera chingaki chiomoyega o Ramadhan oyo ogenderete gokoreka ase dini ya Geisilamu aiga ase ense ya Kenya. Nigo batebire amaandamano tari richibu korende nigakoreta makong'u na mabe amange. Waswahili twasema njia mbili zilimfanya fisi akapasuka nini? Msana. Na mtaka yote hufanya nini? Hukosa yote. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Raila, tufate moja kwanza baada ya nyingine. Na isiwe tu ni msimu huu wa Ramadhani, hata baada ya Ramadhani tusijaribu kudanganywa kutoka pale nje na kwenda maandamano. Maandamano hayana faida yoyote. Boigo ekiombe kia Inter-Religious Council of Kenya nabarabwo nigo babwate okoboria kongo okwo gochia Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza gokora chinkwana chi'omorembe buna enchera eyemo y'okoreta oboremu gati y'Abakenya. Nigo batebire eng'ana y'obotutukanu ne chiburaburu nigo egotenenia amagenderero amange ase ense ya Kenya. We are calling upon them to maintain peace and also give that dialogue a chance. I think it is premature to call for demonstration at this point when already the teams have been formed. We are all of us as Kenyans watching what is going to take place. We are watching the conversations and we expect that despite the challenges that we are facing as a country, we should not make it worse because if we again want to go to the streets, then Chingaki echi omwanchi omorigereria ekero edini y'Egeisilamu abagendererete amo nomotienyi omochenu o Ramadhan ase ekaunti ya Nakuru abwo ase abaegeni abwo bare nigo bono ebenki ya Absa yanyare koba gekoira obokonyi bw'endagera gochia ase abamenyi abwo koreng'ana nabarabwo nigo baakire ng'a mbuya mono ekiagera baeirwe endagera y'obokonyi Ase boigo baboririe Abakristo bonsi ase ense ya Kenya kogenderera gosabera omorembe ense ya Kenya ekiagera amaberero a siasa nigo agendererete koenekigwa gati ya Azimio la Umoja One Kenya amo neserekari ya Kenya Kwanza. Wafanye amani ili serikali yetu uchumi ipate kukua, ndio kila mmoja apate kuwa na ile hali ya usalama na watu wafanye kazi kwa njema. Sana sana Ramadhan, wakati wa kufunga, tunasema Waislamu wanafunga, ni wakati wa kuswali, ni wakati wa kujinyima, na wakati huo huo pia ni wakati wa kupeana kwa wale walio chini, kwa community zetu, kusaidia mayatima, kusaidia wajane, kusaidia watoto na watu. Neng'ana y'okorigia richibu ri'ogokora omochando bw'obotumeki bw'amarwa atancheiri ase orogongo rwa Central Kenya nigo omoroberi oyio okageire gochia gokorwa ewiki eye ase ababwatani ao ao bagochia goikerana ase ensemo eyio erio kobeka emeroberi isaine ase abasaa abange abwo barorekanire gotumeka ekenyugwa ekio. Enkwana eyio nigo yaeirwe chinguru gose okoboko amo nomoteneneri bw'ekiombe kia Ahadi Kenya Trust Doctor Stanley Kamau oyotebire buna enchera eyemo yogokeyia ekenyugwa ekio nokorwa emeremo na amaigerio gochia ase abasae b'ensemo ya Central Kenya. Nigo yakwana aya ase ensemo ya Kiharu chingaki aenana chitinga gochia ase abamenyi b'ensemo eyio buna enchera eyemo yokorwa emeremo gochia ase abasae. about eradicating uh, alcohol abuse from our youth, we need to empower our, our young people. We, not, we need to show them how to be able to gain some income and have food on their table. As long as our youth are idle, the issue of alcohol abuse will going to be here with us for many years to come. The only solutions we have to this problem is to make sure that our young people are busy uh, earning a living and they are busy in colleges, they are busy in school, and they are busy doing something else. Mwanche omorigereria narayio ase enchera y'obweng'e, korende ase enchera y'oboikeranu nekero ekoraga ensa eyemo ne chinsa isato chi'obotuko bwa rero, noyominto Josephat Hamisi, oyogendete kweregania ase amang'ana amayia. Ekero nkoruga iga ase emesa y'amayia, inyora ase omoroberio okobwatia Emisa Jumapili nigo ogochia kobwata nse ekero okoretwa noyominto Joseph Mokogoti ase omoroberio omoting'u kegima. Rituko ria rero nigo are nomokwaya master ase erieta Dennis Ogembo amo nomonyakerogo Edward Mong'are korwa ase ensemo ya Holy Trinity Jumuiya Choir Kanyimbo egotoka ase eparish ya Kisii Town. Igo bono tobaisa gosuka mokogoti nigo yareganetie bene gose kianda gia ikomi gokomanyia amange aria akoreka ase ebirisia ase rituko ria rero. Igo tobaisa gosuka nonya ng'ake ekiagera ngosoa are ase egeka eke kere bosio. Oria tobwateranire nere korwa ase ensemo y'emitandao goika amariogi amo ne chibicha nigo akorokwa oyominto Abigael Nyanchama. Na inche nakoganeirie otware rituko rigiya ime y'egetaseni kia Ndizi TV, tomerane naende rituko ria ankio ase omoroberio bw'ensa kiakorwa chinsa ikomi na ibere goika chinsa isato tokobwaterana noyominto Brighton Makori. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi. Ontita.